paw wa malu ai. Ndai kaw nga yang, hpa lam hta mung gyip gyip gyim kyang ngan ai rai na, nta buga de aw grai wa mayu sai hku re. Aten gaw 2010 ngai ning, November shata 10 ya jan, 14 ya gaw ndai camp gaw shang nna ndai gaw nga nga sai re. Anhte mare gaw majan gaw namdaw hte namdaw nna, majan namdaw kaba mali lang byin nna, mare masha ni tsap gaw n mai nga mahte, hprawng yen mat wa gaw dai ni du hkra rai nga re. Hpyen yen yen wa gaw, shi sha gaw tsang 9 shaning kaw na, ndai Robert hpyen yen de du wa ai re, ya dai ning gaw, physics major master hpang jahtum shaning hta lung taw nga sai re. Adu ba tsang 5 daw mi kaw na ndai Robert camp kaw sa lung. Tsang 5 kaw na hpyen yen yen ai Kachik buga. Manawng hpe tsun dan lu ai daw nga zawn, tsun dan, ndang tsun dan ai, n chye tsun dan ai, manawng hpe tsun dan n htuk na, yak hkak ai lam myu myu ni mung grai law ai, dai zawn na yak hkak ai lapran e nga nga hku re nga. Hpyen yen yen yang gaw jawng lung ai shaloi mung, i masha ni manang ni hkang yang mung, hpyen yen yen yang lakam grai anya na ni shadu ya, i dai majaw, laka hti hti tinang sumai poi awng din ba naw, sayama ni anhte hpe grai yu kaji, manang ni yang mung grai ning, dai ni grai, anhte hpe yang masha zawn pyi n shadu zawn zawn i grai tsun la, hpyen yen ma ni, hpyen yen ma ni, byin ai tim, byin ai tim, hpyen yen ma ni, lama dai myu na jawng kaw na ni sumai poi chya tim naw, sayama ni yang naw n tsun ai, hpyen yen na ni chya sai nga yang, shanhte ni grai tsun ai le i, dai ni hkam sha lam ni mung grai nga lai wa ai. Ni de gaw, wa mi rai tim, anhte gaw hpaji madang hpe nga ya, pa ya hpaji sharin gaw, matut na hpaji sharin na re majaw gaw, mare bai wa yang gaw, i, naw, asin n pyi baw, dai myu ga gaw sha nga na hpaji hpe matut tam yang gaw, grau na asin pyi na re. Hkam sha da shinggan masha hpyen yen, yen ra ni gaw, anhte na hkam sha lam nga yang gaw, masha ni gaw, hpaji ni ma, shinggan hpaji ni ma, tindan ni ma, law law lu shin la, anhte ni gaw, ja gumhpraw ni ma, yak hkak ai re majaw, shinggan de na, uma tsun ga yang, English speaking ni ma, atsawm nu lung ai re majaw, laka ndai, laka shin ai hkan e mung, laka ni naw ndang ai ni ma nga, dai ni yang gaw, i, sama ni n nga, hpa mi n nga, ai mi garan ginhka hku hkam sha, ndai na hkam sha lam. Tinang kum tinang mung, kai myit kaji ai. Anhte ni gaw, masha ni hta lahkam naw, naw n dap ai hku, dai hku ni hkam sha ai. Ya, shaning 9 ning daram nga mat wa yang, anhte hpyen yen hkan ni e, yak hkak ai lam ngu ai hta e, tinang a buga de myit mada shara htum ai de zawn, htum ai de lam ni, tinang a buga de, tinang a buga masha ni gaw n mai wa rai timung, dai buga hkan ni e, myen hte pawng nna, Miwa hte pawng nna, hkru ni shang re, hpun hpaga ni gaw grai lai, mare ga hkan ni na rung ai re ni mung, myu myu rai na jahten shaza hpya, lagu la re dan re ni hpe, na ai lam, mu ai lam, chye ai lam nga ai majaw, grai myit n pyaw ai. Mare buga de ya, anhte na mare makau mung dingba de hkan na ni gaw ya law malawng ni mai wa nga taw nga sai. Rai tim, anhte Namdinba buga kaw gaw ya lung tsap kawp n jaw shang taw nga hku nga, anhte mare masha ni hpe shang na yang mung n shang hun. Rai tim, kaga de na shanhte myen ni gaw lam ni baw taw nga nga hpe mu na lu ai. Shanhte dai gaw myen hpyen dap jang jung na nga ai nga hpe ma na lu ai dai majaw, dai anhte mare buga kaw ja ni ma mai htu sha dai majaw, shanhte ni gaw jak lung kaba ni la na ja ni ma htu sha taw nga nga nna, anhte mare masha ni hpe gaw kachyi mi ma n jaw shang taw nga nga dai majaw, anhte mare ma gaw shang, anhte ni mare grai shang mayu mayu ai. Tinang na mare ga hku byin taw nga sai, tinang na mare na lam hpe wa sagawn yu tim n lu shang ai majaw, myit ma grai n pyaw ai. Mare buga kaw nga shaloi gaw, yin madu gara de mi sa wa tim myit ma kaji lam dan ni mung naw n hkam sha, ndai hpyen yen taw nga ai majaw, shinggan de mi sa sa i, hpa baw bungli mi shawk hkawm mi timung, myit man kaji ai yak hkak ai lam i, grai nga ai. Buda, lam na jawng sa na nga tim i, kaning e nang hte du gaw, lam na lagaw leng ni gan n nga taw nga yang mung i, nang hkan he, dan ye bai hkan jawn ya ya i, dan ye ni yak hkak ai lam hkawm sa hkawm wa na hkawt, hpa jam hpraw na hkawt lai i, grai yak ai. Atsawm sha bai myit wa yu ai shaloi gaw, ndai hpyen yen ladaw ndai gaw anhte grai nga na ma wa shaloi gaw, aten ni na ma wa shaloi gaw, anhte kata lam gaw atsawm sha yu dat yu shaloi, anhte hta hkrat sum ai lam ni grai nga wa hku rai nga, hpa majaw nga yang, anhte gaw masha ni jaw ai gaw, law law gaw n re, n law hkra mung gaw n re, rai timung, dai hte anhte gaw sak hkrung ai. Rai timung, anhte gaw laga tam na ni, laga galaw na ni, aten n lu ai zawn, lam n hku ai zawn nga ma wa majaw, dai kaw e anhte gaw rawt jat na matu grai yak wa hpe mu mada hku re. Anhte ndai nga timung i, ndai hku sha nga ai, kaga, ndai rung bungli ni chye galaw sha ni chyawm gaw, asin pye nkau mi gaw, asin ma n pye i, lani mi tam, lani mi sha ai na, jawng ma mung bau ai, jawng ma nkau mi gaw, ma ma law law lu i, kanu kawa ni a yang gaw matsan shan rai nga ga hpa, jawng hpe tang du hkra n lu htawk ai ni ma nga ai. Bai na, tinang a kashu kasha ni ma myi man grai kaji hkam ra ai. Ramma ten du wa ten hta rai timung, shanhte grai myi man kaji hkam ra i, tinang na, abaw ngu na, nta langai mi majing ngu na ma kadai ma n lu re majaw, masha ni na myi shawng hta hkawm sa ten hta ma grai myi man kaji ga ai. I anhte asuya hte, anhte KIO ni hkawng hpe i tsun yu ga, lawan simsa i, lawan simsa na, kadai mung kadai lu ai hkaw, lu ging ai hkaw hkang kadai mung nga, anhte shanglawt ni mung nga kadai, myu sha jasam ni nga, yawng hka tinang lu ging ai hkaw hkang lu na simsa hte nga ai, mung sha ni simsa na hku woi galaw sa wa na hpe ya sharawng ai. Lahkawng maga de na masha kaba ni hpe gaw anhte asuya hte asuya dai hku byin yang gaw grau kaja, byin wa ten hta anhte mung masha ni hpe n hkra yang gaw grau kaja ai, ngu na mu mada. Rai ma langai hku na nga yang, ndai lahkawng maga na asuya ni hpe, lawan mungdan hpe simsa shangun yu ai, tengman ai simsa lam hpe ra sharawng ai. Mai byin ai rai yang, anhte hpyen yen hpe lawan ai hku na, wa mai na hpe myit mada ai, wa lu na hpe myit mada ai hku re. Myit dat yu shaloi gaw, ndai hpyen yen hpe mai byin yang gaw, ndai asuya lahkawng maga jahkrup nna, anhte tintin, tinang a buga de bai lu mai wa yang gaw, grai wa mayu mat sai, ngu na tsun mayu ai. Anhte hpyen yen ram taw nga ramma ni mung, hpaji lam hta mi nga, gara lam hta mung nga grau na shakut ga ngu, tinang na mare buga de mungdan simsa wa shaloi, tinang na mare buga du wa yang hpaji lam, hkamja lam, sut masa lam ni yawng hta zeng byin lu hkra, anhte ni ndai kaw nga let hpaji ni hpe ma, atsawm jawm shuga, gaw gap lam ni ma atsawm sharin la, tinang tsang shing awng tim tinang sharin la ang ai hpaji ni hpe atsawm ma tang du hkra sharin la nna, tinang mare buga du wa shaloi dai hpe atsawm sha akyu jahtawn nna, mare hpe atsawm wa gaw gap ga ngu n-gun jaw mayu ai. Ya hpyen yen yen na nga taw nga ai ramma manaw nang yawng hka hpe tsun yu gaw, i anhte ni hpyen yen re nga timung, myit n daw ga, yawng hka hte tinang jawng lung ai rai timung, jawng n lung sha shinggan bungli galaw ni rai timung, yawng hka tinang tsap taw nga shara hta e, gwi gwi hte sha tsap e na me shakut dat, anhte ni lani mi gaw mungdan lu wa na, tinang a mare buga de lu wa na re ai dai shaloi, yawng hka kadai mung de chye taw ai atsam, laika hpaji ni hte e, tinang a buga hpe grau na, rawt jat wa hkra yawng hka wa jawm shakut e ga, myit n daw ga shawng hka shakut ga, ngu na me, manaw nang yawng hka hpe tsun mayu ai. Mani hkrap grai ru nga ai n sai, yawng a kraw hpe a shun ya nga sai, kadai she yu ya na myit mada la nga ma ai. Wa yam nga sun hkaw na dum nta, yawng yawng hpe n ja tim shangam tawn da.